Það var að viðtali Stefán Helgesteinn sem er fæddur 11. februar 1940. Það Jón Þór Pétursson sem að tekur viðtalið og það 24. mars 2011. Svona bara rétt að byrja með og segja mér að lítið frá sem þér. Já, þú ert nú búin að segja hvenær ég fæddist. Og ég byrjaði sko 16 ára gamall að læra kjötinað í Búrfelli. En hvar frá námi eftir svona 1.5 til 2 ár vegna þess að mér fannst ekki nógu mikil fjölbreytni í kjötinaðanum. Þarna í Búrfelli náttúrulega fékk ég mikla undirstöðu í þeirri starfsemi þar fór fram og var hjá þar yndislegu fólki og saknaði þess að hverfa þaðan en ég sá ekki, hef ekkert séð eftir því að ég fór til sjós skamman tíma og bara eingöngu til að kynna svona pott og pönnu. Og síðan hóf ég námi í leikhúskjallaranum hjá Þorvaldi Síld og Fisk og lærði þar í 4 ár. Meistari minn var Tryggvi Jónsson sem að því miður ég naut ekki að vera nógu lengi með vegna þess að hann veiktist skömmu eftir ég hóf nám en ég naut þess að vera með öðrum þremur mönnum sem að ég hef metið mikils og höfðu mikil áhrif á mig á ímadreyslunni. Það voru þeir Svanur Halldórsson, Þóri Kristjánsson og Halldór Vilhjónsson. Tryggvi Jónsson meistari minn, hann kom síðan aftur til starfa síðar en þá hafði ég lokið námi. Nú, eftir nám þá fór hugurinn sko að hjá mér að hérna reika að reyna að komast út og skoða mig um og sjá og læra meira. Og ég fór til Svíþjóðar, var þar svona í 1.5 ár á mjög góðu restaurant og þar sem var restaurant Sófus í Gautaborg, mjög fínn staður þá. Var þar í nokkra mánuði en fór svo á skemmtiferðaskipið Gripsholm og var þar í 8 mánuði. Nú, þegar ég að því aðloknu þá sneri ég aftur heim og hóf störf út á Hótel Sögu upp í Grilli. Þá var sko Þorvaldur hótelstjóri á hérna Hótel Sögu og var þar fyrstu, held ég, 6 mánuðin eftir ég kom heim. En hvarf svo aftur til starfa í leikhúskjallaranum og var þar í 5-6 ár þar til að Hótel Holt opnaði 1965 að þá hverf ég þangað og er þar í 10 ár í Hótel Holti. Þú varst lengst að þar? Já, eftir hérna veru mína í Hótel Holti þá hver ég til starfa hjá Þórskaffi og var þar í 10 ár. Nú svo skipti ég þá og fer yfir í Daginn og starfaði sáum daglegan rekstur í Smiðjukaffi í 10 ár. Og svo endaði minn ferill í Nóatúni síðustu 9 árin. Þetta er nú svona yfirferðin á mínum störfum. Að vísu bætist þarna inn í ölítið, ég var með veiðihús, rak veiðihús, 2-3 sumur. En þetta er nú ferillinn. Eitt sko, ég er nú upphafsmaður af graflax hér á Íslandi. Þegar ég var í Svíþjóð og ég man eftir að ég kom inn á litla restaurant sem var við Masthústorgið í Gautaborg og þar sá ég svona eldri mann laga graflax. Og ég hérna hafði náttúrulega smakkað þetta á veitingastaðnum og ég tók vel eftir hvað hann var að gera og fékk að horfa og fylgjast með. En svo voru náttúrulega þær aðstæður þegar ég kom hingað heim að það var ekki til þetta hráefni sem að þau notuðu þarna úti. Svo ég eiginlega bjó til mína eigin aðferð við það, ég blandaði saman kryddum og gerði þetta fyrst hérna heima. Og það má segja það að allur þessi graflax sem er á boðstólum í dag, það sé undirstaða frá uppskrift sem
þróaðist hérna nýri leikhúskjallara. Okay. Mm. Þetta leynuskrift eða? Já, hún leynuskrift. Hún leynuskrift. En ég ekki með hana alveg svona í kollinum. Geymirðu svona afrit í bankahólfi? Nei, ég geri það ekki. Ég hef miðlað því sem að maður hefur skapað sjálfur, það hef ég miðlað út. Ég á móti því að loka af svona lagað. Mm. Hvert hefur þið miðlað? Nú aðalega til að lengja minna. Ja. Nú svo líka ég man eftir því að í klúbnum þá var eitt af fyrstu verkefnum okkar, það var að skapa peninga og þá fórum við út í það að búa til svona uppskriftarspjöld með réttum sem við höfðum hannað og miðla þess út sko og selja þetta í ágúðaskinni. Það man ég eftir því að það var eitt spjaldið með graflas og fleiri kjúklingaréttum. Ég held að við tveir sko við í Vestmann höfum tekið þátt í því að gera þetta. Hvernig fór það fram? Hvernig bjuggum? Þetta var sláturfélagi sem annaðist við bjuggum til uppskriftinnar og svo tóku þeir við og þeir letu prenta og gengu frá og greiddu svo klúbnum fyrir. Við fengum ágóða af hluta af því. Var þessu spjöldum dreift? Já. Því var dreift og talandi það að þá man ég eftir því að þegar að graflas spjaldi mitt fór út að þá kom prentvilla fyrir að í staðinn fyrir sykur kom laukur og það fór út held ég 3000 spjöld af slíku og það eru margir sem að nota þá uppskrift enn þetta í dag sem að mér finnst vera misþyrming á uppskriftinni en svona vera hefðinnar en talandi uppskriftina þá man ég man nokkurn veginn sko hvernig hlutföllin voru þá varu sko í blöndunni þá voru 4 maskeðar af sykri nei af salti og 4 af sykri hálf af muldum pipar 3 matskeiðar af grænu dilli og 7 matskeiðar af brúnu dilli og 1 teskeið fennigal, fingull. Og þessu var blandað saman og stráð í flak af laxi sem var yfirlega svona 6-7 pund, ég vildi ekki mikið stærri fisk. Erlendis var mikið það að þeir voru með sko lax sem var 20-25 pund og mér fannst hann alltof grófur og það sem að Svíarnir lögðu áherslu á yfirleitt í þessu að það voru 2 sneiðar sem pössuðu á diskinn en mér fannst það okkar lag svo grófur í þetta ég var alltaf hrifnastur að vera með hann svona 6-7 pund og alltaf vildi ég fristan áður og ég flakaði hann og lagaði úr á hann Þetta er nú graflaxinn Þetta er graflaxinn, síðan við hann látið standa Þetta búið, já, hann látið standa í kæli svona í 2-3 daga. Þá hann alveg tilbúinn. Og svo kom leynisósa með þessu, algjört leynisósa. Og hún er nú, fyrst ég farin að ljóstra þessu öll upp, þá hún eitthvað á þá vegu, en það eru 50-50 af krem fress og majónis á móti dökku sinnipi og hunangi. Og svo grænt dill til að fylla hann upp. Þá ég búin að ljóstra öllu. Ég ætla að segja, nú ertu búin að afhjóða. Já, þetta verður dýrt fyrir því. Þetta er dróðið mjög kostnað að þetta. Ég ætla að spyrja líka hérna bara út í svona upphafið, bara svona af hverju hafði áhuga að fara út í matreislu. Já, þetta er nefnilega góð spurning. Ég hef oft velt þessu fyrir mig. Ég hafði þetta eiginlega ekkert í mér, fannst mér. En svo lendi ég, þegar ég kem upp í skóla, þá lendi ég í höndunum á manni og við ungir matreislu nemar, við lendum þarna í höndunum á manni sem var skólastjóri þar, Tryggvi Þorfinnsson, og var nánast dýrlingur í okkar augum. Því að hann var gangandi alfræði orðabók og hann hreyf okkur ungu mennina og skapaði og mótaði þennan áhuga í matreislu
sem að ég hef búið að alla mína tíð. Þetta, það eiginlega hann og meistarar mínir, fjóri sem að skópu þennan áhuga. En getur sagt þér að svona er lítið frá sjónarsviðinu þegar þú hófst þig feril í Madrid? Það var nú öðruvísi heldur en í dag. Talandi allt það hráefni sem á markanum í dag, að ég minnist þess sem að þegar ég gekk inn í leikhúskjallara, hóf mitt nám, kom inn í grænmetisgeymsluna, að þá blasti það við mig, það voru karteflur, það var hvítkál, laukur, rauðkál og rófur. Þetta var nú yfirleitt það hráefni sem við bjuggum við í á þeim árum. Hitt var mest megnist tekið út ós. En matreislan sem slík, það voru náttúrulega öll svoð löguð á stöðunum og öll útbeining fór fram á veitingastöðunum. En hún var, miða við held ég bara matreisli í dag, það var hún mjög, það var mjög mikið lagt í hann og vönduð matreisla. Miða við það voru grunnkrytin sem voru til, ekki allar þessar blöndur sem eru til í dag og þegar maður lítur yfir þessi græmmetisborð sem er hér á markanum í dag þá verður manni ofvið að sko að horfa á þetta. Ég minnist þess til dæmis í byrjun júní mánaðar þá komu marga tómatar og gúrkur. Það var bara hátíð hjá okkur. Þetta, þessi skil, þessi ástíðaskil, það var já, já, alveg rétt. Já. Man fyrst undum eins og að fólk sé að byrja þau aftur, að það vilja fá þessi ástíðaskil aftur, hvernig er meira? Já, sko, nú, allur matur er ástíðabundin, það vitum við alltaf. En hérna, ég veit ekki, sko, fjölbreytnin er náttúrulega orðin gríðarleg og hún, ég held að hún eigi að vera, til dæmis bara í fiskréttum. Hérna áður fyrir þetta var djúpstektur fiskur og soðin fiskur en öll þessi flóra sem til á markanum í dag það bara raunaslegt að fylgjast með ungum mönnum sem eru að gera úr þessum hlutum. Þó finnst mér stundum þegar ég horfi á matreislu þætti hér mér finnst stundum sko að menn ofkeyra svo við. Þeir ofkeyra fara ekki alveg eftir svona settum reglum sem voru þegar að ég var að læra. Það voru ákveðin limit hvað þú máttir setja með hverju. Það svolítið farið út fyrir þann ramma, en ég held að þetta sé bara alls þar í heiminn í dag. Þetta safnast þá, svona þessum reglum? Já, það var bara til dæmis í matseli, allar endurtekningar. Það áttu ekki að koma til. Í matselinum, þú áttir ekki að fá sömu, sama réttin, jafnvel sama litin á kjötinu, tvisasinnum í sama réttinu. Það var það nú. Einhver svona fleiri reglur sem eru brotnar í dag? Já, það er kannski langt mál að fara yfir það, en hitt er annað mál að ég væri nú ekki trefin að fara tilbaka sko í matargerð miðað við þar aðstöðu sem ég hafði þegar ég var að byrja. Þegar þú talar hefði sko, þá man ég eftir því þegar að Hótel Olt opnaði að þá bryddaði ég á ýmsum nýjungum í matargerð. Það var náttúrulega mitt fyrsta lagi graflaxinn og síðan fór ég út í að vera með glóðastyrt lambalæri með bernisósu sem að varð alveg geysilega vinsælt og held ég ennþann dag á matseilunum í Holti. Og ég hafði nú virkilega gaman að því að núna í fyrra var okkur boðið öllum yfirkokkum sem hefðu verið á Hótel Holti. Okkur var boðið þar til hádegisverðar af eigandi Holtsins, Geirlaugu Þorvaldsdóttur. Og mjög yndisleg og ánægjuleg stund. Og þarna voru semst að komnir 11 fyrirverandir yfir matreislumenn á Holtinu. Og við borðum þarna fjórréttan hádegisverð og það voru allt réttir
af fyrsta matselnum sem ég hafði samið. Og það var mjög gaman að því. Það var, við byrjuðum á gráflags, síðan kom humarsúpa, svo kom lambafili, bernis, og síðan enduðum við á, á eldsteiktum pönnukökum. Krepsu sett kallað. Já. Það sem var mjög gefnilega. Og ég var svolítið stoltur, ég var þarna með þremur lælingum mínu sem hefur voru yfir kokkar á eftir mér. Já, já. Talandi lambalæri, þá man ég eftir því að við fórum einu sinni á sýningu ég og Þorvaldur í síld og fisk á matsverðarsýningu til Þýskalands. Og þetta var helja mikið sýning með alls konar tækjum og tólum fyrir, fyrir eldhús og veitingastaði. Og þar kom ég auga á svona koparvagn sem við köllum svona transeringavagn eða fyrirskurðarvagn, þar sem er vagn sem það sem skorið kjöti fyrir framan gestin. Mm. Og ég segi svona við Þorvald, þess flottur. Og hann segir við mig, Stefán, þetta kostar eitt fólks á henn. Gerðu þið grein fyrir því? Svo gengum við frá þessu vagni. Ég held að hafi verið svona tveimur mánuðum seinna þá kallar Þorvaldur í mig niður í eldhús úr, úr í gegnum kallkerfið og segir við mig, heyrðu Stefán, það þarna kassi út í porti, viltu aðeins kíkja á það, þetta sending sem þarf að yfirfara. Og ég fyrir út í port, þá var vagninn kominn. Þannig var minn ágæti húsbóndi, hann vílaði ekki við ef hann sá að þetta hafði hann ítt gildi fyrir veitingastaðinn, þá kom hann alltaf, alla tíð á mósvið. Og þessi vagn er, það eru mörg tonnin að lambalærunum búin að fara í gegnum þennan vagn. En ef við svona snúum okkur aðeins að klúbbi matreislumeistara, já. Sem að, hver var tilgangurinn með stofnað klúbbi? Tilgangurinn, hann var, já, hann spratt af áhuga. Það voru þarna, eins og ég sagði áðan að þá var Tryggvi Þorfinnsson, skólastjóri, Hann var búinn að hérna hvernig ég á orða það, hann var búinn að leggja grunninn að því sem áhuga sem myndaðist hjá ungum mönnum og klúbburinn eiginlega stofnaður, má segja eftir að við vorum búinn að vera þarna nokkri saman í félagi matreiðslumanna, í stjórn þar, Og kynntust, þetta var nú á þeim árum þegar allir þekktust í veitingabrasanum. Og ég held ég mig nú segja það að ég og Íp Vestmann höfum eiginlega átt svona hugmyndin í upphafi að stofna klúbsins. Og tilgangur hjá okkur bara að viðhalda okkar áhuga því að við gátum ekki verið með þennan áhuga inn í félaginu endilega. Heldur vildum hafa þetta sér út af fyrir okkur. Og þessi klúbbur fæddist mann upp á lofti í naustinu býttu sennilega 72 og við smöluðum í kringum okkur áhuga sömum ungum mönnum sem voru á svipari breiddagráðu í áhuga það var tilgangurinn að koma saman og fræða hvern annan og síðan svona smá móta hvernig við ætluðum að hafa þetta Markmiðið var náttúrulega líka að hafa samband við klúbba erlendis sem að sumir hverjir af okkar félögum sem hér voru og hefðu menntast út í Danmörku vissu af. Og svo líka mann ég eftir hugsjónunum það að styðja við unga menn sem hefðu áhuga að fara erlendis og læra meira eftir nám hér. Þetta var eitt liðurinn í því. Lokaði bara í kjölfari að spyrja því hvaða áhrif? Klúbburinn hefur haft á matreiðslufæðu? Sko, nú verði ég að viðurkenna það að ég hverf eiginlega frá úr klúbnum sko, má segja of snemma. Það bara að einhvern veginn þá æslaðist það að ég hverf frá þessu og ég er ekki nógu kunnugur þessi störf sem að eða það félag, svo klúbbinn að ég ekki nógu kunnugur sko til þess að fjalla um þróununa í honum.
En mér finnst sko náttúrulega klúbburinn hafa snúist svo mikið upp í það að styðja við unga menn sem að taka þátt í keppnum erlendis sem að mér finnst eiginlega aðdáunarvert sko að sjá þessu ungu menn sem að hafa farið á erlenda grund og hérna auglýst land og þjóð sko og staðið sig alveg frábærlega það hefur verið held ég aða markmiði klúbsins núna undanfarin ár ég bara ekki nógu kunnugur til þess að ég aftur á móti rifja það upp og man eftir því að þegar að við erum sennilega 2 ára gamlir þá kemur til okkar boð að taka þátt í matreiðslukeppni út í Noregi og ég minnist þess að þegar að við fengum þetta boð þá kom nú svona svolítið skrekkur í okkur að fara að taka þátt í keppnum erlendis og við vorum nú ekki hvernig ég orða það frakkir ég að fara í slíkt en veltu þessu fyrir okkur og það varð úr að ég sagði við skólabróður minn og bekkjabróður Birgir Pálsson erum Birgir við förum þetta og það var til þess að við ég og Birgir Pálsson við tókum þátt í fyrstu matreiðslu keppni sem og klúbnum stóð til boða að taka þátt í og þetta var eins og þú sér hérna 1974 þetta var í kringum sjávarútvegssýningu í Þránteimi og það nú svolítið gaman að rifja það upp að þegar að við tökum þessa ákvörðun með samþykki klúbsins að taka þátt þá höfðum við og frjálsar hendur, það að segja, við þurftum að skrifa inn, við þurftum að semja nýja rétti og við þurftum að senda inn uppskrift og við þurftum að senda pönturalista og þetta skeði nú svona með nokkur hasti og ég, það var strax ákveðið á milli okkar Birgis að ég sæi þetta var reynda fiskirétti báðir, forréttur og svo aðalréttur að ég tæki sko aðalréttin og hann forréttin og ég man eftir því að ég var búinn að velta þessu mikið fyrir mér hvað ég ætti að hafa og var búinn að sjóða þetta saman í kollinum en svipa leiti þá fer ég ríðandi á Vindheimamela yfir hálendið og ég vil meina það að þessi réttur minn að hann fæddist undir Hofsjökli á Hestbæki og við hérna síðan man ég eftir því að við kolluðum saman við gerðum 2 prufur á þessu, kölluðum saman vini okkar sem við treystum úr klúbnum og félaga okkar til að meta þetta og báðum þá að finna allt til foráttu að þessum réttu sem hægt var, sem var sáralítið. Svo fórum við út í þetta og tókum þátt í þessari keppni. Þetta var enda margþætt keppni en við tókum þátt í þeim lið sem sneri af fyrsta klassa restauranti. Og það voru, held ég, 56 kokkar sem tóku þátt í þessu. Frá, held ég, 8 eða 9 þjóðum. Og þegar við komum út, þá man ég eftir því að við vorum náttúrulega ákaflega litlir innan allt þetta lið sem að þarna var komin til staðar. Þetta voru menn úr Evrópu, frá hótelkeðjum, og þeir komu jafnvel með á heilu bílunum með allt tilbúið og undirbúnir og þölvanir þessum keppnum. En við vorum svona litlir í okkur þegar við komum, náttum fara þarna og gera æfingu inn á sjómannheimilinu. Og ég man alltaf eftir því þegar að við fengum þá pöntun sem við höfum pantað að hráefni. Þegar að við horfðum á þetta þá litum við bara á hvern annan sko. Ég sem hafði vanist að vera með þessa fínu lúðu upp á 2-3 kíló, þarna komiði með eitthvað svona viðrinni sem að mér leist ekkert á. Og ég sagði við Birgir Bittun og Hægur, sko, mér leist ekkert á þetta og ég fór bara fram í þann sem að sá þetta og ég sagði við neytum bara burt með þetta. Við notum ekki svona hráefni á Íslandi, við viljum fá almennilegt hráefni. Og þá urðu þarna ansi mikil handalögmál og læti og eftir skamma stund var komið með allt nýtt og allt klárt.
við gátum framkvæmt það sem við vildum. Síðan fór keppnin þannig fram að hún var í höllinni þar sem að sýningin var og þar var búa til sko átta spísa eldhús þar sem að voru átta lið í einu minnimi saman og þetta var bara eins og opinn restaurant og þarna gerðum við eitt, við löguðum úr öllu hráöfninu sem við fengum á meðan aðrir þeir tóku bara hluta, það var verið að tala að við ættum að laga mat fyrir 10-15 manns en við löguðum bara úr öllu og síðan þegar kom að því að þetta var bara eins og opinn restaurant þjónninn kemur inn í eldhús og kallar Ísland 2 þá vorum við voðalega hreiknir sko þegar við fengum fyrstu pöntununa nú síðan gekk þetta alveg glimrandi og náttúrulega Birgir hjálpaði mér hann var búinn að forvinna allan forréttin sinn og við höfðum nógan tíma sko og sáum bara heita matinn sem að ég var með og þetta gekk alveg glimrandi og ég held að við höfum selt 30-40 mata og komplimentin ringdu inn í eldhús. Þetta var mjög ánægjulegt. Þessir réttir voru líka mjög smart til mér. Birgir, hann var nú náttúrulega algjörlega snillingur svona í höndunum í allt sem við kom skrauti í matagerð. Hann var með þetta hörpuskel, rækjur, kavíar manni og þetta var gullfallegur forréttur. Ég var aftur á móti með smálúðu pábétur eða smálúðu rúllur fylltar og þær voru sko soðnar í hvítvínssósu og síðan var löguð hvítvínssoði. Síðan voru lagað sósu úr þessu soðinu og bætt með hollandissósu og þetta var gratinerað með pomdu sés sem á góðu íslensku máli kalla kartöflumús, náttúrulega ansykur. Og svo voru humarhalar í skraut sko, með réttinum. Þetta var mjög gaman og ánægjulegt. Svo minnist ég þess að við slitin á hérna keppninni, þá fórum við náttúrulega og þar var fjöldi manns og þegar að var lesið upp sko að Ísland hefði unnið sko til heiðusveluna fyrir bestu restaurantréttina þá litum við bara hvort á annan og hristum hausinn og trúðum ekki því sem við vorum að heyra. En þetta var mjög ánægjulegt og norrmennirnir tóku alveg fjarskalega vel á móti okkur og studdu okkur í öllu. Svo eins og hinar skandinavísku þjóðinnar. Þetta er fyrsta keppnin sem að við förum í og hún skilaði þessari indæli stóllu þarna. Þetta er tin tarína. Hvað er tarína? Tarína er til að geyma súpu í, framlega súpu í. Já. Nei, ég hef aldrei náttúrulega. Þetta er í eigu klúbsins, sko. Þetta er bara minjagripur. Og þessi hérna, góði árangur hefur lagt grunninn að frekar í fennum? Já, svo kemur hitt eftir og það er náttúrulega sko, bara óskiljanlegt hvað ungir matreiðslumenn hafa gert og afrekað á þessum ferðum erlendis. Það er sko aðdáunarvert. Því að þetta litla sem við gerna þarna, við vissum alveg undirbúningurinn hjá okkur var ekkert. Í dag eru þessi drengir, þeir eru að taka tíma frá sér og heimili sínu og ábyggilega vinnuveitendum og leggja óhemju mikið á sig í þessa keppnir. Þetta segja að þessa keppnir hafa verið mikilvægar fyrir bara matreiðslu fæi á Íslandi? Ég er nú hræddur um það. Þú sér það að við erum flokkaðir sko í röð fremstu þjóða í veröldin í matargerð. Við erum sennilega í eina 10 bestu sætunum. Það er frábært. Það er svipað á handboltinn. Svipað á handboltinn. Það var einmitt talað matreiðslumeistara í Getur betur, held ég, síðasta laugardag. Já. Það var landslið sem hefði staðið sér mjög vel en hefði náð mjög góðum árangri. Já. Besta á íslensku landslið. Já, og einstaklingur, þetta er, það er alveg,
Ég veit því miður ekki nógu mikið klúbbi sko hvað þeir hafa tekið þátt í mörgum keppnum en það alveg aðdáunarverð frammistaða sem hefur á sér stað á vegum klúbbsins. En var það, það ekki rétt hjá, skilji hjá mér að klúbburinn hóf gerð svona sjónvarpsþátta? Jú. Þetta var einn af sko svona, hvað var ég að segja, liðum í því að skapa pening fyrir klúbinn. Allur félagskapur verður að fá einhver stað peninga og þetta var nú, já ég held ég megi segja þetta að veri 70 árið eftir að klúbu stofnaði að þá fengum við boðum það frá sjónvarpinu fyrir eiginlega orð Karls Finnbogason félaga okkar og stofnfélaga sem starfaði hjá sjónvarpinu í mötuneytinu að hann tekur upp þarna fyrsta einn þátt sem að var útbeining á nautalæri, hlutun og hagnýtingu á nautalæri. Síðan næsti þáttur að þá tek ég við og ég steiki, var með steik, nautasteik sem heitir Chateaubriand og svona miðja úr nautalundunum og þetta var nú sem sagt á frumárum sjónvarpsins því að ég sá nú þennan þátt minn og ég var nú ekki alveg par hrifinn vegna þess að það stóðst ekki alveg það sem átti að ske. Ég man eftir að ég kom með mitt hráefni þarna inn í sjónvarsalinn eða á viðkomandi stað þessum þetta var og það var búið að segja mér að þarna er því maður sem ætti að ræða við mig meðan ég væri að elda en síðan fullt að tökum liði þarna og salurinn fullur af fólki og ég hef sagt, það hef sagt við mig, gjörðu svo vel, þú mátt bara byrja, gjörðu svo vel. En ég, því miður þá fannst mér þegar ég horfði á þetta, ég held ég hafi séð þetta einu sinni eða tvisar, þá virðist eins og ég sé mállaus. Að ég er bara við það að elda og ég tjáu mikið eiginlega neitt í þessum stutta þætti. En vinnubrögðin voru held ég allt í lagi. Og bragðið var frábært. Þú manst það verið. Já. Já. Var þá ekki með þér sem var talað inn? Var talað inn á? Það átti að koma einhver maður og vera að spjalla við mig, sko, meðan ég var að þessu. En þetta var því miður. Þá var þetta sko, þetta var hérna, bara þessi tveir þættir eingöngu á vegum klúbbsins. Svo áttu nýir menn að taka við en það var ekkit úr því og það kom þarna á eftir okkur kom Friðrik Gíslason, vinur okkar og mikill matreiðslu snillingur. Hann tók við og var með þarna nokkra þætti á eftir. Síðan náttúrulega komu þættir í sjónvarpinu eins og frendi minn Siggi Hall og Skúli Hansen, lærlingur minn, þeir hafa verið með marga svona matreiðslu þætti í sjónvarpinu. Og ennþá dag í dag er náttúrulega, já, ég veit nú ekki hvað skal segja. Ég hef nú ekki alltaf verið allskostar ánægður með suma matreiðslu þætt í dag. Talandi alla þessa snillinga sem við höfum hafa tekið þátt í keppnum erlendis, þá eru þeir ekkit í sjónvarpinu. Það eru menn kannski ófaglærðir, og lítilærðir menn sem eru með þætti matreiðslu í sjónvarpinu í dag. Akkur er það? Það get ég ekki skilið. Það er bara stór spurning og verkefni fyrir alla þessa snillinga að koma sér að sjónvarpinu. Þetta er sennilega bara markaðsetning. Þeir eru kannski of upptekni við. Það getur líka við. Svo er líka náttúrulega menn þeir. Það eru sömu snillingar að koma sér aðeins fram, sko. Olboða sér áfram. Já, er það mjög áberandi að hérna, og svo sem það eru margir hérna, matreiðslu þættir í sjónvarpinu, maður veit ekki svona í rauninni hvort viðkomandi er lærður eða ekki. Nei, það er einmitt að. Nei, ég vil nú ekki fara niður að neittin hérna, sko, en ég fylgist með þáttum til dæmis á stöðunni Travel. Mér finnst bara alveg aðdáunarvert að horfa á marga matreiðslu þætti. Og ég tek eftir því, til dæmis í austur, á Austurlöndum, að hvað matargerður orðin sko komið langt áfram þar.
Finnst þið þá eitthvað svona vanta í þættina sem að svona lærðu matreiðslumeistari myndi koma á framfæri? Já, það, ég man þegar við tölum þetta að það var þáttur í vetur með danskri, ungri konu. Já. Það það besta sem ég hef séð í sjónvarp íslensk. Ásalaða maður. Já, hún var með allt í sér. Bæði talandan, hún var snillingur. Allt sem hún gerði. Getur við lístið svona meira? Hvað þarf maður svona til að hafa það? Já, það var eins og ég lærði upp af við, og það verður engin matur nefnum þú leggur sálina í það. Mm. Ef að menn leti ekki sálina í matargerðina, þá verður aldrei neitt matur. Nei. Það á tæru. Þú hefur aðfyrst þetta? Þetta lærði ég á sínum tíma og þetta nær alveg yfir það hvort þú ert að laga mat fyrir Jóhönnu Sigurðardóttir eða Guðmund Jónsson á Eyrinni það verður aldrei matur nema hún leggir hugann í það. Finnst þér það var svolítið vantað í þessu matreiðsluþætti? Ég skal ekki fullera það, ég skal ekki fullera það. Já, það er hérna leitt. Svona, þetta er náttúrulega, myndur segja að matreiðsla væri listgrein? Það er ekki neitt annað. Ekki neitt annað. Þetta er bara listgrein. Já. Það var ég man eftir því þegar ég var að læra að þá var nú einn af mínum meisturum sem Halldór Vilhjónsson sem er nú sá eini sem er á lífi af þeim. Ég það var eiginlega maður sem að mér hefur stundum fundist að aldrei hefði átt að vera matreiðslumaður. Hann átt að vera listamaður. Því að hann útfærði oft á tíðum list í desertgerð og í hérna íshöggi og annað að það var hreinn unaður að fylgjast með þegar hann var að vinna. Og hann var bara snillingur í höndunum og þetta er ekki öllum gefið og mér var það ekki. Ég var meiri svona bragðkall. Já, já. Og svo líka, já, ég er nú búinn að eignast, eða eignaðist marga góða og yndislega lælinga sem að ég ákaflega stoltur af, ég held ég sé með eina 10-12 sem að lærðu hjá mér matreiðslu. Ég ákaflega stoltur af þeim. Konan mín, hún gerir nú stundum grín að þessu því að þeir eru nú nokkrir búinn að koma sér fyrir í þægilegri djöbbum á elliheimilum. Og hún segir að ég hafi skapað þarna jarðveg, þannig að þetta myndi vera auðvelt fyrir mig að komast á elliheimili. Já, hvað maður? Já. Já, ég veit, er maður ekki alltaf búið í hægi? Jú. Ekki þú veit, endilega við það? Nei, ég þarf endilega að koma hérna einu að svona í svona hálfgerðu gríni, Endilega. Það var verið að jarða einn af mínum meisturum og Pétur Thorsteinsson prestur í Óhóðasafninu var að jarðan og ég minnist þess að Pétur hringdi á mig skömmu fyrir jarðafar og spurði mig hvort að ég gæti sagt honum einhverja skemmtilega sögu af Þóri og ég sagði honum að þær varu sjálfsagt til en það væri svona ofalegi huga mínum, það væri það að Þórir átti eitt sameiginlegt með Jesú Kristi. Jesú Kristur, hann breytti vatn í vín, en Þórir, hann breytti folaldi í nautakjött. Þetta var á þeim árum þegar að var hörgull á góðu nautakjötti, þá var algengt að vera með folaldakjött á íslensku veitingastöðum, í staðinn fyrir naut. Okay. Þannig var þetta árabil. Var það kynnt og viðskiptavinunum? Nei, þeir voru ekki tjáðum það. Nei, þetta var ekki tjáðum það. Og þetta var? Þetta var bara landlegt. Þetta var á sínum tíma og allt flest ár sem ég var að vinna á. Því nautakjöt var bara ekkit boðlegt. Þetta voru gamlar álóa beljur sem voru á markaði. Var ekki bara hægt að bjóða upp á fólaldakjöt?
auðvitað hefði það verið hægt, en það mátti aldrei nefna það. Þó að fólki borðaði það, það mátti aldrei nefna það, þetta var feimnismál. Já, það var, nú ekki allir hrifnir að borða hestakjöt. Það var nú landlegt á sínum tíma. Ég man eftir því að ég var í sveit, ungu drengur, norður í Húnavatnssýslu og það var aldrei lagt sér það til munns. Og þetta var hrossajörð, aldrei lagt sér munns. Gerðu einhver ástæðu? Nei, fólk bara leit á þarfastu þjóni sem vinsinn. Þetta var grínað með þetta að margir góðir kunnar á veitingastöðum á Íslandi þeir hefðu jafnvel notað hófjaðrinnar sem tannstöngla. Kosti þetta aldrei? Þetta var opinbert leyndamál. Það var opinbert leyndamál? Já, já. Mjög skemmtilegt leyndamál. Já. Þetta var nú þegar að minn blessaði vinur var jarðaður að þá man ég eftir öðru þess. Pétur náttúrulega alveg einstakur prestur og hann sagði þarna eina sögu sem að ég man alltaf eftir að hann hafði verið út á elliheimili og gengið þar fram hjá gömlu manni sem var að lesa matseilin upp á veggnum og hann heyrði hann segja þetta nú skrítið ég nú búinn að smakka landsel, blöðrusel og útsel en ég hef aldrei smakka snitsel. Já, hérna, en að því hún nefnir þetta svona, meina, var ekki svona mikill hasarátt í eldhúsinu? Jú. Á veitingastöðunum? Jú. Svolítið brugðið á leik og eitt og annað? Jú, það var oft brugðið á leik. Ég man einu sinni að þetta var nú eins og í leikhúskjallaranum að þetta var eins og bara fjölskylda. Það var engin mannamunur, hvort sem að manneskjan var í fatageymslu eða skúringokona í uppvaski. Þetta voru allt eins og systkinni þarna í vinnuhópnum. Og ég minnist þess að einu sinni þá var vinur minn Halldór Vilhjánsson að við sátum inn í vorum inn í eldhúsi og konan kallaði fram til hans og spurði hvort hún ætti að þrífa soðpottinn þar sem við bjuggum til kjötsoð. Já, svaraði Mansi, og ef þú finnur sokkana mína viltu setja þú upp á ristina. Þetta var nú oft glatt á hjalla á þessum veitingastöðum. Já. En ég man eftir því þegar að ég hætti í Þórskafi og fór að vinna svona dagvinnu að það kom stundu fyrir á laugardagskvöldum að ég fékk eitthvað svona víbring í fingurna það vantaði eitthvað sko. Maður var búinn að vera í spennu alltaf á helgum sérstaklega. Saknaður er svona þessa? Já, ég rifi oft og set mig í spórin sem voru. Þau voru náttúrulega alveg einstök, sko. Margar eftirminnlega veislunar. Ég sem dæmi að þá man ég sérstaklega eftir tveimur veislum. Það var á tímabilinu þegar ég var upp í Hótel Holti. Það var veisla aldarinnar sem var kölluð. Í skákaheimi ég Boris Spaskis og Fisser. Hún var inn í Laugardalshöll og var óhemju stór því að þetta var man eftir því að þetta vorum átt að vera borða hjá okkur 1100 manns en ég held að hafi farið 1600 manns sem að voru þarna. Þetta var gríðamikil veisla og mikill undirbúningur í kringu það. Svo var önnur sem er mér líka ofal í huga. Það voru, ég man nú ekki hvaða ár það var, en það voru arkitektar Norðurlanda sem voru með kalt borð og það var líka í Laugardalshöllinni. Það var öllu meira, sko. Það var svo mikil vinna í kringum það í sambandi við skreitingar og öðru. Þetta eru tvær svona eftirminnilegustu veislu sem að ég sá á mínu ferli. Og hafði náttúrulega góða mannskap með mér
góða menn sem ég hafði með mér og mína lælinga sko. Köppu við í Spaski og félögum við það? Við vorum með lambasteik þar, glóðasteikt og við vorum með að, sko, heilsteikt, við vorum á grilli, svona heilsteikta lambaskrokka og svo vorum við með, sko, á bak við vorum við með það sem við vorum búin að steikja fyrir og heldum heitu. Já, já. Þetta var rosalegur hópur. Þetta var náttúrulega mikill undirbúningur og gríðarlega mikið starfslið í kringum þetta. En í hinni veislunni þá man ég eftir atviki, það var búið að ákveða það að hvernig fyrirkomulagi átti að vera á þessari veislu og ég minnist þess að Hörður Bjarnason húsameistari ríkisins að hann átti að tilkynna gestum að þetta A, B og C borð ætti að koma svona í röð, fyrst A, svo B og C, en hann gleymdi þessu öllu og við fengum alla hrúguna á okkur. Það var mjög eftirminnilegt að ég man eftir því að þegar að var liðið svolítið á matinn, að þá kom upp svo stað að það vantaði graflas. Og mér fannst, já það ábyggilega eðlilegt, þetta eru allt Norðurlanda menn og þeir eru þulvanir þessu, svo hann bara búinn. En ég hafði skilið einn lallingin minn eftir niður í Hótel Holti og beðið hann að sjá að hver einasta fat færi út úr húsinu. Svo þegar við komum með kvöldið heim með afgangana og gengum frá öllu, þá mér litið inn í vínkælirinn, þá voru átta föt að grafla sig þar efst upp á loftinu, upp á brettum þar sem hafði gleymst. Það var skýringið að vantaði grafla sig. Já, það var mikill hasa. Já, það var bara gaman. Ég tjúnaðist upp sko bara í ánægju þegar var mikið að gera. Ég oft erfitt með mér sko ef að var lítið að gera það, maður dofnaði. Það var alltaf, en það, öll þessi starf sem ég krafðist góðs undirbúnings. Ef þú varst ekki undirbúin vel, þá kom það alltaf niður á þér. Alveg skilirauslaust. Því að þetta er sko 80% undirbúningur, svo kemur bingoðið sko. Og það var eins og til dæmis í Hótel Holti að þar var ég náttúrulega með gríðarlega stóran matseðil, alla kartseðil og ég var náttúrulega með fámennt lifi og ég var yfirleitt með einn, jafnvel tvo lælinga, en stundum einn bara. Og þá þurfti, mátti ekkit bregða út af sko. Jú, það eru margar ljúfar minningar úr eldhúsinu. Var aldrei erfitt að sameina starf og fjölskyldu? Jú, það var það. Það var svo sannarlega. Ég maður eiginlega fór á mis við það oft á tíðan þegar maður var að koma heim eftir helganar sko, að þá voru sko börnin búin að vera einsömmul yfir helganar. Því að þetta byggðist allt upp á helgum. Jú, það kom mikið á fjölskyldulífi. En það var reynt að taka það út á hversdagsstöðunum. Jú, óneitanlega þá hefur það gríðarlega mikil áhrif þessi kvöld og nætu störf sem allir sem að vaktavinu stund að þekkja að það hefur slæm áhrif á fjölskyldulíf. Síðan svona hefur líka stundum verið talað álagið og það sem fylgir oft álagið, drykkja. Já, því miður þegar ég lít tilbaka þá fannst mér það var oft farið yfir mörk þar. Og ég tók þátt í því líka. Það, því miður að þá fylgdi það þessu og fleiri stéttum að það var líka svolítið ábyrgandi menn sem voru hérna að vinna þessa helgar og kvöldvinnu, þeir kannski allt í henni fóru að skemmta sér á mánudum og þriðudum og þá skildi ekki nokkur maður í þessu, hvað maðurinn er fullur í meiri viku? Jú, það var, því miður var, svona ef ég lítið baka, þá vantaði, það var skortur á agaleysi á þeim gjörðum. Og það fóru margir flatt á því miður. Og
Og það ekkert bara hér, það allstaðar. Ég get alveg svona, já, ég get ímyndað mér það, það svona þótt óeðlilegt að Já, já. Ef þú varst að vinna helgar að Já. Eða þá kannski að skemmta þér á öðrum kvöldi. Já, já, já. Ég man eftir því, það var nú náttúrulega, eins og ég sagði, þá þekktust allir í þessum brasa og ég man að það var mikið svona árshátíðir eða einkasamkvæmi á veitingastöðunum, þar sem að hópurinn eða þessi veitingafólk kom saman, það var mikið það. Og en svo var náttúrulega líka að við hérna kokkar og þjónar, við héldum mjög skemmtilegur, ánægjulegur árshátíðir alltaf. Og það með mjög eftirminnilegt til dæmis. Við gerðum mikið fyrir börnin okkar, við lögðum mikið í jólaböll fyrir þau. Alveg vorum með gjafir og jólasveina og það var mikið lagt upp úr því þegar ég var í félagi matreiðslumanna. Vorum við góða mat? Já, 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 það var alveg toppmatur á ársatíðan hjá okkur. Já, já, já. Þeir fengur börnin jafnvel til að borða? Nei, það var meðandagi, þá voru jólaböll sko fyrir börnin. Svo vorum við með okkar ársatíði sko og það var bara, máttu segja, það hafi verið klassi. Því að það voru allir annarkvist í kjól og hvítt eða smóking sko, annað var bannað. Ja. Þú fékkst ekki inngöngu eða þú komst ekki almennilega klæddur. Já, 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 já. Hvað finnst þið skipta mestu máli þegar það kemur að matreiðslu? Hvað mikilvægast í matreiðslu? Skipulag, þrifnaður, áhugi, nýting. Þetta eru svona höfuð atriðin. Og vera alltaf í góðu skap þegar þú lagar mat. Það alveg undir staða númer 1, 2 og 3. Ef maður vaknaði eitthvað önugur, þá maður það bara hringja sinni mikil. Það kemur niður á kartöflunum. Það kemur. Ha. Ef maður hugsa svona bara þinn feril og hérna þína matrist, hvað finnst þið standa upp úr? Svona, af hverju ertu hérna hreiknastur? Ég hreiknastur. Af öllum mínum gestum sem fóru ánægðir burt frá mér. Ég hrifnastur af því. Þeir mættu alveg fjölmarkið? Held það. Held það? Já. Í það minnst að þá held ég mig segja það sko að ég lagði yfirleitt minn huga í það sem ég var að gera. Býðu ennur svona þessari ástríðu? Hvað matnum? Ég hef stundu gaman að því, já, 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 það hefur ekki horfið frá mér. Það hefur ekki horfið frá mér. Mér þykir skemmtilegast að laga mat þegar konan segir það ekki til í matinn. Þá finnst mér skemmtilegast að laga mat. Það er því svo áskorinn. Svo ég svolítið orðin svona spenntur svona fyrir austurleyskri matagerð. Vok, ég svolítið hrifin að því. Ég orðin það. Hvað kemur það? Allt í einu? Já, það náttúrulega, það gömul áhrif, það gömul áhrif. Ég hafði alltaf, þegar ég var á skemmtifraskipinu, Gripsholm, þá lagði ég mig fari í það að fara inn á svona kínverska veitingastaði, vísuverða sem ég kom og ég var alltaf voru hrifin af kínversku mat, svo framalega sem að staðinni voru góðir. Og það hefur alltaf verið svolítið svagandi hjá mér sko, svona austurlenskt bragð. Kona henni að meta það? Já, já, hún kann að meta, ég held bara allt sem ég geri. Eldar þú aðalega heima fyrir? Ég sé hef alltaf séð alla hátíðir. Alltaf. En við skiptum því svona bróðulega á milli okkar sko hversdagslega. Hún laga góða mat. En ég sé alltaf jól og hátíðar og gamlaskvöld og þá kemur allt liðið sko. Þá fæ ég að heyra það. Þá fæ ég að heyra það. Já, hún alltaf gerir væntanlega mikla kröfur. Nei, hún gerir enga kröfur. Hún veit alveg hvar hún hefur mig. En svona,
það, já, mér langar að spyrja af því að þú skiptir svona yfir í dagvinnu fyrir nokkrum árum já. Svona, hérna, af hverju gerðir þú það? Hvað ákvæm? Það náttúrulega, sko þetta að endast í kvöld og helga vinnu ég skil ekki að ég skildi aldrei eiginlega hvað ég entist lengi í því að þetta er svolítið þreytandi þegar þetta er lengdalætur Það hittir það sem alltaf óskastaða matreiðslumanna, það að komast í svona þægilega vinnutíma, það sem álagi ekki á kvöld og helgum. Öllu þessum mötunir sem að reysuð upp, sko, það náttúrulega hefur verið óskastaða margra manna. Já. Og hérna, varst að tala það hérna áðan að ömmu þínar hefur verið ekki vilt Já. Þær voru það. Ég man eftir því að amma mín á Klappasteikinu þar sem ég fæddist, hún var með bara komin með gróðurhús 1941 þegar ég eins og gamall og þar var allt til alls, þar voru tómatar og gúrkur og vínber og nefndu það bara. Og hún var með þarna alla tegundir af káli út í garði og hún var svona meira hversdags matreiðsla, hitti amma mín Stefanía Hjaltested og hún var hérna svona fínni, hún var gift embættismanni og var lagði mikið upp úr veislum sem að var svolítið annars eðli, hún var bráðflink að elda hún amma mín Stefanía. Þær voru báðar danskar. Báðar danskar. Danska áhrif í matreiðslunni? Já. Ég hef náttúrulega alltaf verið svolítið hrifin af dönum því að maður náttúrulega lærði upp á danskan og áta og ég fyrir mér eins og ég sagði áðan sko lá að fara til Svíþjóður og það náttúrulega í Svíþjóð náttúrulega iðngreinin sko ekki viðurkennd þar sem slík það meira lært í kúrsum en í Danmörku þetta löggilt inn og við náttúrulega nutum þess hingað sko frá dönunum vorum mikið undir áhrif danskra matargerða hér eitthvað að þessari arleif frá þeim svona í þinni matreislu í gerum tíðina Já, maður til þeim á hátíðum þá fleskustegin og annað það alveg sýkilt sko þú ferð ekki út úr ramma danskar matagerðið og allara sko halda í það Þú ert með þessa mynd hérna getur sagt með þess frá henni Þetta mynd af mér og Þorvaldi í eldhúsi Hótel Holti Og ég hef mig grunar að þarna síðan við að leggja á ráðinn sko hvernig við ætluðum að hafa sko veislualdarinnar inn í Laugardalshöll. Þarna ég með heilan skrokk og ég man eftir að við létum búa til grillnir í Sindra til að vera með skrokkana í heilu á. Og þarna erum við að diskutera. Ég sé að voru með hérna skemmtilegt höfufall. Já, þetta var svolítið sérstakt við þetta veislu. Það voru búin til bæði diskar og drykkjaföng og annað til þess að lífga upp á veisluna og þetta urðu, allir þessi gripir urðu dýrgripir sko Já. Þetta kom söfnunar æði og ég man eftir því þegar að menn komu jafnvel tvisar að borðinu til þess að fá mat til þess að eignast sko auka disk okay. Menn, þetta hafði söfnunargildi Sérnastu með líka fleiri myndir hérna? Já, hér nú mynd þar sem ég í sveinsprófi í matreiðslu upp í skóla. Já, það mjög einbyttur á svip. Já, þarna alveg sko búið að leggja allan sálina í þetta. Já. Hérna ég nú að burðast við að reyna að búa til því, þarna var ég að læra nýr í leikhúskjallara og vera myndast við að búa til svona ístyttu sem átti að vera til skrauts. Þetta er svanur? Já, þetta er svanur. Okay. Hún er mjög fær í höndum? Nei, ég var nú ekkert með að við meistara minn Halldór Viljánsson sem að hann var nú algjör snillingur í þessu. En ég gat svona klúðra þessu upp. Það var nú eiginlega svolítið grátlegt að þegar það var eitt liður í mínu í prófi upp í hótelskóla. Að það var að taka kalt stykki og ég hérna var búinn að ákveða það fyrir löngu hvað ég ætla að taka. Ég ætla að taka fasan sjalentín, það svona pilsa úr fasan fugli.
Og ég var búin að gera tvær pröfur á því sem heppnuðust ákaflega vel niður í leikhúskjallara og síðan kem ég með þriðja fuglinn og ætla að fara að elda upp í skóla það var að núldin og ég man alltaf eftir því að ég fór á bakvið og ég fór að gráta og þá kom minn ágæti skólastjóri til mín og barði á bakið á mér og sagði við mig Stefán minn Sko, nú verður þú að bjarga og redda málunum. Það bara eitt liður í matreiðslunni. Það að bjarga sér eða hún lendir í vandræðum. Nú, þú ert færum að gera ýmsa hluti, nú bara tekur þú ákvörðun. Taktu bara eitthvað. Og hvað gerir það? Og það gerði ég. Ég tók kjúkling, eins og ég var að segja henni, svona sem sjófra, sem keldur og sett hjúpsósa yfir. Og þetta var nú prófið sko sem kom út úr því.